pewarungan. Meunyoe nyoe meusi ceurita hana daya. Teungku Imum lhèe geuh, 20 droe manyét, ék sanggob geuseumanoe? Han ngu. Geukarat that Teungku Imum, sidroe geuh dua boh lheueh, dua boh lhèe Teungku Imum. Nam boh lheueh, man peuet boh teuk. Meusi manyét 10, meunyoe manyét 20, 14 droe teuk manyét, soe seumanoe? Geuhôi lé Teungku Imum, Teungku Pak Geuchik, "Pak Geuchik, keunoe neujak Pak Geuchik, peue ta?" "Neuseumanoe droe neusaboh." Geuhôi Pak Geuchik, "Kon tugaih kèe nyan. Kèe KTP bak droe, ku neuyue teuka nyan neumubuet jih droeneuh." "Man kiban cara Pak Geuchik, nyoe 16 boh teuk manyét nyoe ho taba?" "Ba bak Dosmir keumbang Pak Geuchik." Keudeh ju taseumanoe, dipakai kit-kit ju dumpeue. Oh, takheun meunoe lah, oh, ka jeuet Teungku inoe tabeudôh tajak keunan u Tanjongan, tajak tueng Teungku di Tanjongan, inoe di Arongan ladôm, keudeh u Mudi Mesra, keudeh bak Masjid Raya Samalanga ideh tajak cok ladôm. Ka jeuet ka na soe seumanoe. Man kuh kubu, kuh kubu na beko Teungku, takuh tanom masal. Ka bèrèh. Samadiyah, Samadiyah Teungku tapeugah i masjid ju. Meunyoe 3 malam, ban 3 malam i masjid. Ka jeuet nyan. Watèe khanuri neujok. Di ureueng rumoh jih han geutem geuh nyang peureulèe rumoh geuneuk khauri rumoh jih. Teuma 20 boh rumoh mandum khauri neujok. Ka hana mungken ban lhèe droe imum sanggob geuplueng 20 boh rumoh. Geuseuôt, meunoe Teungku, malam nyoe neujôh hinoe, malam singoh neujôh ideh. Meunyoe hinoe neujôh ideh, lapan. Meunyoe tapeuturot di sisi malam sapat, malam keudeh, malam ke-20 barô meureumpok, peue lom neujôh ka 20. Peuet bisan buet rumoh jih beuna khauri Teungku Imum han ék geujak. Peuet bisan buet beudôh Teungku Imum geubagi teuk ngon geukheun Teungku Imum, keunoe jak 10 droe, keudeh jak 10 droe, keudeh jak 10 droe. I Teungku Imum geujak bak rumoh syedara droe geuh. Hinan gobnyan baca doa. Rumoh blah radeh hana syedara ngon Teungku Imum. Meutan teuk soe baca doa, awak pajoh khauri. Ramé Teungku, awak main bola sanggob pajoh khauri. Lheueh pajoh-pajoh khauri, peuet bisan buet Samadiyah. Watèe Samadiyah Teungku, Samadiyah mudah. Peue mudah? Asai ka na tapeuphon Teungku, isambong ju lé gob. Lagèe haba bunoe. Ban geupeuphon, "Astaghfirullah." Isambong ju lé ureueng, "Alazim." Tapiôh ju tanyoe Teungku, igat mubuet ju. "Allahumma." Isambong ju lé awaknyan Teungku. Ternyata bak peuphon Samadiyah mudah, bak doa nyang ka meuramah. Watèe keuneuk baca doa rupanya meuhana teuk ureueng. Dipo rumoh geukalon, bak soe watèe yue baca doa nyoe geukalon sidroe ureueng bajèe baték geusôk tupi manyang bacut, tinggai geuh nyan sang teungku. Geubeudôh ureueng po rumoh geu-eu, geu-eu, bacut-bacut geujak bak teungku nyang sôk bajèe baték nyan. Teungku, teungku baca doa bacut sinyak keu ayah sinyak lôn, nan geuh Ismail bin Affan. I teungku nyan meuyo geuh teuk. Geu-eu ho laén, nyoe awak dayah na. Geupulang keudeh. Keunan bak sagoe nyan, hana peue bah inan ju. Bah keunan sagoe nyan, hana peue bèk-bèk teungku bak droeneuh. Na sidroe teuk bak pintoe, bak pintoe geuduek teureunyeun. Tinggai geuh nyoe keu kèe pulang that. Geuh nyang geujak ju geutreun. Hai ho nyan, sakét nyak. Geutreun ju hana geugisa lé geuh nyan, teungku geutakot pulang keu geuh nyan. Palak ureueng nyang bajèe baték nyoe meugeumubuet lagèe haba tanyoe. Bak Samadiyah kamoe bak baca doa tinggai geuwi uneuen awak beuet meusidroe tan meugeutakat teudoa lé nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Waladdallin geupiôh. Waladdallin. Ureueng laén seuôt amin. Rupanya meuhana teugeutu'oh lé. Watèe hana geutu'oh lé, rupanya geuh nyan carông akai geuh teungku, geu-om-om bacut. In kuntum ta'lamun. Surah, amin. Afala ta'qilun. Amin. Hai, afala ta'qilun, peue ka hana utak keuh? Memang kamoe hana utak, amin. Untung ya Allah hana utak kamoe. Innaka lamajnun. Na si ureueng kheun, amin. Pungo-pungo kheun na si ureueng kheun amin. Rupanya lé kiban ku, iji meunyoe ka salah phon, nyan salah joyu. Allah, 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 Allah. Ka hana meu'oh lé, utaka dong. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Di ureueng gampông geupike asai ka ayat Quran geuh nyan ka bereh nyan. Amin. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Na di ureueng kheun, amin. Padahai geuh nyan ka lawét he geuh. Dudoe nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Amin. Geuh lam WC teungoh manoe junub, na ureuëng geuamin. Nyang keu peunteng that-that, maka peuna beuet tanyoe. Ya, tanyoe nyoe insya Allah, tanyoe teuk ukeue akan terjun ke lapangan. Ya kan? Peue terjun ke lapangan? Akan tawoe u gampông nyang keu tanyoe dibutuhkan lé masyarakat-masyarakat nyang na lam beusiap. Maka lôn seuréng lôn peugah meunoe, ureuëng jak beuet, tatanyong meunoe, "Bèk lé nan deungoe? Na deuh mantong?" Maka na tatanyong bak aneuk miet, "Ikah glah padum ya ka beuet?" "Lôn glah tujoh, Teungku." Masya Allah, teukeujot teuh glah tujoh. Hana peunteng manyang that glah. Tanyoe jak beuet, tanyoe jak sikula, nyang peunteng dua boh glah. Nyang peurtama glah keu droe teuh, nyang keudua glah keu gob, ka habéh. Meunyoe teukeudi han ék dua boh glah, saboh glah, beuglah keu droe teuh, teukeudi hana glah keu, nyang peunteng. Peusiap terjun ke lapangan. Nyoe calon-calon pendakwah mandum ukeue beutrém ya, artinya ureuëng dakwah, ureuëng dayah treun ya dakwah. Bèk sampai teutrok gampông mulai phon teubiet bak pintoe dayah, RBT, tupi ka lam punggong nyoe. Cok tupi gulong-gulong pluk lam punggong, malèe sôk tupi. Trok gampông meureumpok Teungku Imum, "Pajan woe?" "Barô Teungku Imum." "Uma paih that-that uroe nyoe Jumat neubaca khutubah tiga." "Hana peue Teungku Imum, bah singoh." Geuyue uroe Jumat, uroe Sabtu ilakèe jih. Untông na geutôi lé Teungku Imum, kajak lét ma kajak lé. Beumanyang lom kajak beuet. Kuyue uroe Jumat, kalakèe uroe Sabtu, uroe Minggu ka gisa. Buka, ho ka trok cerita. Tapeugöt lomba, aneuk miet muda peugöt lomba, lomba azan. Nyoe cukup penting. Ya kan? Lomba azan, beuna lomba azan. Aneuk-aneuk muda tukang azan di meunasah. Hayya 'alas shalah. Aneuk muda azan. Masya Allah. Oh, Teungku, bila peureulèe lam gampông tato ureuëng azan. Nyang lagak-lagak su mugreb. Ilôn tanyoe lôn seumayang mugreb nan teupat bak kubu Syahid Lapan. Lôn kalon Teungku Imum, masya Allah, lagak that su tanyoe imum nyan. Padahai ayat nyang geubaca biasa-biasa, "Ra'aital ladzi," tapi ék tadeungoe Teungku, mangat di, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mangat geude. Ha, maka nyang mugreb-mugreb nyang leubeh-leubeh bak binéh jalan nyang lagak-lagak su azan mugreb. Oh, ilôn Teungku kureueng lagak bacut. Isya. Ilôn Teungku memang hana lagak su, Teungku paki hawa keuneuk azan. Suboh hana soe deungoe. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Beutôi Teungku Imum, hana keu salatu khairum minan naum lagoe. Bak kulah deh kheun. Itu jih bak mik, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, mang kukheun lom. Beutôi Teungku Imum, bèk lé. Kan meunyoe peureulèe kukheun lom, kukheun lom pih jeuet. Beutôi Teungku Imum, bèk bak mik ka peugah. Hai. Masalah su lagak nyoe kan meunurot geupiléh Allah. Tanyoe cit hana lagak su, dak tapeulagak, tapi han item lagak. Hana masalah. Nyang peunteng kan peugah meunoe, keu su hana lagak, hana hôi jak. Nyang peunteng bèk salah. Nyang yo teuh meunoe, lé su hana lagak, salah lom. Nyan nyang meuramah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan. Bubuet kai grob keudeh. Ya. Maka dalam Maulud, cit ulang bahasa. Maka cit neukalon, tapeugöt khauri maulud, tabi bu aneuk yatim, tapeugöt dalae, tapeugöt zikir, taundang para ulama, dan tanyoe hinan tameureumpok, ya, tasambong silaturahmi. Watèe peugöt khanduri maulud hinoe di Arongan, Tapi nyang trok ureuëng Tanjongan, ureuëng trok di Meuseujid Raya Samalanga, trok ureuëng laén geujak bak tanyoe, kana silaturahmi. Aci taeu. Malah geutanyoe meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Tapi deungon na khauri mulod, kana tasambong-sambong marah ureuëng nyang sambong-sambong saudara nyang silaturahmi, cit geupeupanyang umu lom lé Allah. Nyan keuleubehan silaturahmi meunyoe tapeugah panyang. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu bak khauri mulod leungkap tapeugah tanyoe. Maka rat na jalan ipeugah lé ureuëng bid'ah mulod nyoe. Maka nyoe nyang tapeulaku lé nyoe, rayeuk that hikmah. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang kelebihan Maulid Nabi Muhammad. Nyoe Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Dubna luar biasa Nabi geutanyoe. Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Bahasa ureuëng lawét nyoe number one. Kan deungoe? Number one. Bahasa Arab? Bahasa Arab? Ah, wahé ni. Ya kan? Wahid. Malam nyoe sebenarnya nyang cocok peugah haba inoe kon Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Tapi nyang trok Abdul Wahid. Memang meunyoe taeu kelebihan Abdul Wahid dengan Abdul Somad, beda tahu. Beda-beda tipis. Tapi tipis lagée tujoh lapéh langét. Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Ilahukum ilahu wahid. Lam ayat kursi. Awai meutuléh Abdul Wahid. Abdul Somad? Peunutôp Quran bak qul huwallahu ahad, Allahus, bak akhé Abdul Somad. Tapi yang aneh, kok viral Abdul Somad ngon Abdul Wahid? Ya kan? Viral Abdul Somad ngon Abdul Wahid, padahai awai Abdul Wahid lam Quran, dudoe Abdul Somad. Nyan keuh Nabi Allah Adam soe awai ngon Nabi Muhammad? Awai Nabi, tapi nyang viral Nabi Muhammad. Nyang keunan ko. Awai jeuet barangkasoe nyang viral penting. Nah, ka. Bukai lé. Ci neueu kan, Nabi Allah Adam alaihissalam sebenarnya cerita-cerita meunoe cit ka hék tadeungoe, cuman tapeugah lom malam nyoe. Ka? Nabi Allah Adam manusia produk pertama Allah. Ah, lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syeuruga, tinggailah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Nyoe bék tacerita panyang, meunyoe tacerita habéh panyang that cerita. Nyang peureulée peugah tinggai berdua Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai inan, sehingga Allah na geularang sibak bak kayée han geubi pajoh boh. Oh, akhé cerita, nyoe meunyoe tacerita sikat lheueh deungoe hana mangat lé kan, maka tasingkat. Nyang peureulée peugah kan, peue tan nan peue peureulée peugah. Ci neueu Nabi Adam pertama geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad terakhir. Tapi Nabi Allah Adam nyoe pernah geuberdoa dengan nama Nabi Muhammad. Rupanya akhirnya Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa ka neupajoh boh khuldi ata geularang lé Allah. Watée neupajoh boh khuldi, teusut pakaian syeuruga. Watée ka teusut pakaian syeuruga, bangon Siti Hawa, rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara neupajoh boh khuldi nyan, Allah neupeugét peubuet dodoi droe keuh. Donya. Dodoi keuh meucéh nyan re, meukanah jeuet beugét. Allah neupeugét donya. Watée lheueh neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam alaihissalam ngon nek geutanyoe Siti Hawa neupeutreunlah u donya. Watée neupeutreun u donya, Teungku, rupanya Iblih nyang na idéh lam syeuruga geupeutreun cit. Itreun Iblih keunoe u donya. Watée itreun Iblih keunoe, nan tuho ijak Iblih. Phon that ijak Iblih nan tuho. Peubuet u langét lom, dari langét geupeutreun keunoe u laôt. U laôt, bék u langét. Ibeudôh Iblih ijak u langét, u laôt. Man peubuet u laôt jak keumawé, Teungku, mancéng mania, mantap. Pane jak keumawé Iblih? Ijak jak peugah bak eungkot lé Iblih. Eungkot, eungkot. Abi Adam kan, ka geupajoh larangan Allah keuh, nyan jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam nyoe lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, ih, teumeung lé eungkôt nyan meujak teuk, rata cukôp cepat informasi bak eungkôt. Rata jak peugah teungku, oh, bak WA jih peuék jih. Bak snap ikheun awak nyan. Ih, peuék jih siap rata eungkôt jak peugah-peugah. Oh, maka meupeugah-peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Maka Allah Taala ban eungkôt ka meupeugah-peugah, neucok eungkôt, neutarek teuk lidah eungkôt, nyang keujeuet binatang lam donya nyoe nyang hana lidah eungkôt. Ya kan? Binatang nyang hana lidah eungkôt. Meunyoe taeu laén teungku leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé apace silap. Mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Mandum na lidah. Nyang hana lidah eungkôt. Nyang geutarek lidah. Nya, meunan. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh lewat ureueng meukat eungkôt neuseutôp geuh, "Hoi, hoi, hoi, kadang lé, na eungkôt nyang na lidah saboh." Geutôi lé ureueng meukat eungkôt, "Lidah kèe jeuet." Toh. Ah, meunyoe meunan geupinah lidah. Pakon gara-gara galak peugah-peugah keusalahan gob. Nyang keujeuet ureueng nyang galak-galak peugah salah gob, nyan i singoh di akhirat geutarek lidah lé Allah Taala. Geutarek lidah ureueng nyang galak meuupat, galak peugah keuburukan gob laén. Di akhirat ureueng nyan geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe manoe ka. Watèe maté, hana geudeh tadeungoe sang manoe neukheun. Watèe maté, nyan, leubeh-leubeh ureueng nyang pajoh hareuem galak meuupat, watèe maté teungku geupeukreueh lidah. Nyan, han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Maka beudôh Teungku Imum kadang-kadang geujak peuratif, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi lé Teungku Imum, "Peue ok ma keu ok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Teungku Imum, kah cit jameun kan hana patéh keu rab, rab maté mantong hana patéh. Ah, ok, ah, ok. Jadeh maté pahan, ikah honda-honda gok pakai, oh. Aku nak awam karai aku. Geupeukreueh lidah lé Allah. Nyan, rupanya meunan kubrok até. Nyang keujeuet kan, lidah ngon até meusambong, ya kan? Bèk lé na meusambong lidah ngon até. Watèe dioperasi sidroe ureueng, icok sidroe ureueng, iplah lé dokto, bruam, iplah, watèe iplah, syam, isut lidah, lidah teusuet keudroe, até tinggai dalam. Ternyata lidah ngon até hana meusambong, hana meusambong rak nyan lahé. Tapi dia punya hubungan. Pakon? Ci neukalon iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan até. Takheun ngon lidah, tatasdik ngon até. Meunyoe até ka kreueh, hana fungsi lé lidah ku. Nya, bèk batat até. Maka ureueng nyang pajoh hareuem, ureueng nyang galak meuupat, geupeukreueh até lé Allah. Dikala kreueh até, meukreueh teuk lidah. Nya, ka. Hai, Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa neupeutreun u donya. Watèe neupeutreun u donya lé Allah, neupeupisah lé Allah. Geucok Nabi Allah Adam, saboh riwayat ipat di India geupeutreun. Siti Hawa iho u Jeddah. Neupeutreun Siti Hawa di Jeddah. Peue makna Jeddah? Sebenarnya Jiddun, Jiddatun, nenek Jeddah. Ya, Jeddah. Maka meunyoe na neujak u Arab, na neujak u haji, neujak umrah, iba keunan bak teumpat nyan. Ipeuleumah lagèe stadion bola ipageue, ipeugah inan kubu Siti Hawa. Ya, di Jeddah inan. Nabi Allah Adam di India meunurot riwayat geupeutreun. Sehingga watèe treun Nabi Allah Adam meunan geupeutreun u donya, Nabi Adam geumoe. Bahasa Pidie moe, bahasa kamoe klik. Bahasa Indonesia menangis, neuklik Nabi Allah Adam, un, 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 neuklik. Pakon neuklik Nabi Allah Adam? Teuingat Nabi Allah Adam telah melanggar perintah Allah, walau pada hakikatnya cit hana salah, tapi merasa dirinya bersalah, neuklik sabe Nabi Allah Adam. Watèe neuklik Nabi Allah Adam, ie mata Nabi Adam ro, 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 ie mata Nabi Adam. Watèe ro ie mata Nabi Adam, timoh bak kayèe. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang peurtama, pohon kayu manis. Ha, peue kulét manéh keuh nyoe? Ya, nyang keudua bungong lawang, nyang jeuet bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet geutiek lam kuah lé ureuëng lam ie lom kareuna keujadian bak ie. Maka neuklik Nabi Allah Adam, sehingga watée neuklik ie mata Nabi Allah Adam nyang geuthat treb ka neuklik. Na riwayat neupeugah karab 300 thon klik sabe Nabi Allah Adam teuingat keu desya, teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam dudoe jeuet binatang gu. Watée jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb binatang nyan teungoh jieb-jieb, ipeugah bak angon ni, "Hai, mangat that ie nyoe, leumak that ie nyoe, cukôp maméh ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka jiejek lôn binatang limpam nyoe." Merasa dirinya diejek oleh binatang. Nabi Allah Adam neulapor lom bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka jiejek lôn." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah, maméh that, ipeugah leumak that, jiejek." Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe basa geutanyoe, "Adam, kon jiejek nyan cit nyoe, malah leubeh nikmat di sisi lôn, leubeh mangat bak lôn ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu donya." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Peue ta ie nyang paleng gét? Nyang peurtama, sigoe tok iteubiet ie nyang paleng gét nyan dan hana iteubiet lé. Mungken meunyoe na iteubiet lheueh kiamat singoh. Meunyoe na, peue ie, Teungku? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watée muprang ureuëng ka abéh grah, Teungku, lam peupeurangan nyan ureuëng ka teutiek-tiek leumoh, ureuëng ka grah. Nabi tanyoe pernah neupeugét jaroe meunoe. Watée neusujut neupeugét jaroe meunoe, bak ceulah-ceulah jaroe jiteubiet ie bak jaroe Nabi, brum. Beudôh ureuëng jak jieb, meureupah-reupah jieb. Nyoe sang di ateueh ie mutlak payah takheun lom. Hana teupeue muboh nan pih ie nyan. Nyan kheueh ie nyang paleng gét. Jieb ureuëng, ubena ureuëng nyang muprang-muprang nyang ka teutiek-tiek nyan mandum puas ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Maka sigoe tok iteubiet, pakon? Sabab Nabi hana lé. Maka lôn peugah meunyoe na iteubiet lom, lheueh kiamat teungoh meunyoe na Nabi Muhammad lagi kadang na meureumpok ya. Nyan ie nyang peurtama nyang paleng gét. Nyang keudua, na ie lom nyang luar biasa cit, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh iteubiet sampoe kiamat. Peue ie nyan? Ie mon Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Peue Nabi Muhammad? Kon, Nabi Ismail, ie mon Zam-Zam. Nya, bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, Teungku, beureutoh iteubiet ie. Meunyoe na neujak jinoe, Teungku, kamoe ka lheueh jak. Na dua goe ka lheueh tuan, roh nyan sigoe meusigoe nyang pat ngon Teungku Adi, Teungku Adi Cot Trueng. Ha, ka lheueh lôn jak ba geunyang-geunyang keunan watée nyan lôn jak peuleumah, lagée becek mantong bak teumpat nyan. Padahai batée, Teungku. Ya, padahai batée. Tapi taeu lagée jaoh, lagée leuhop, Teungku, bak iteubiet ie mon Zam-Zam. Maka ie nyan luar biasa. Soe nyang seuréng mengkonsumsi jieb ie mon Zam-Zam, na keuleubihan, Teungku. Kon hanya menjadi syifa, menjadi obat, tapi ie mon Zam-Zam na jaminan, saboh jaminan soe nyang seuréng jieb bisa menyelamatkan, ipeuseulamat iman, geupeugah lam kitab. Masya Allah, nyan ban keuleubihan ie mon Zam-Zam. Mangkiban cara, Teungku, ngat tateumeung jieb, nyang keu tajak keudeh. Mam nyoe jarongan, Teungku, ie mon boh tajeuhak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhée, Teungku, ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Ci deungoe ka dua boh. Nyang keulhée ie nyang paleng gét lam donya nyoe na bak gampông geutanyoe dan na bak geutanyoe, tapi payah untuk iteubiet. Peue ie nyan? Ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ie mata teuingat keu desya, beuteuklik, beuteumé, beuro ie mata. Nyoe cukôp payah nyoe. Payah that-that nyoe. Pulo reutak-reutak geutanyoe, taduek, tapeuleueh lampu-lampu, 15 menit taduek lam bilék, taingat keu desya. Watée taingat keu desya, cit kon teuklik, teukhém teuh. Ban taingat keu desya, teukhém teuh. Papku. That ingat keu ureuëng nyoe, kalau kujak beuet, kuba cewek. Oh, imat bak keuyeung rupanya lagée keunong teutrom listrik keudeh. Meusigoe lam lueng bandua ku. Teuingat keu desya teukhém. Payah Teungku teuingat keu desya beuteuklik. Hana patéh cites. Kecuali air mata buaya, buaya nyang payah-payah teubiet. Ha, beutingat keu desya, cuba taduek taingat keu desya, ya Allah. Hai tem teuklik Teungku, tapeugah-peugah ju, tapeugah-peugah. Pak ku hai tem teubiet. Uma hai tem teubiet cit Teungku, taingat nyang sakét-sakét dalam udép tanyoe, pernah dikecewakan oleh seorang lelaki. Eh, mak. Troh até, troh até, peungeut lôn, kèe kukirém pakèt pulsa na pré keu jih, ngon inong laén meukawan. Ha, watèe taingat, beutingat. Watèe taingat keu desya, brum, ro ié mata. Nyoe keuh ié mata nyoe nyang geutampong lé geucok ié mata nyoe singoh geupreh keu tanyoe, meunyoe teukeudi tanyoe tamong nuraka. Geucok ié mata nyoe geupeuek ateueh ureueng nyang klik nyan, brum, geupeuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, theun meusigoe minggu. Uma Teungku bagah that, sigoe minggu di akhirat, kok trép ka. Man Teungku ngak beutrép droe mitheun, beuleu taklik. Tanyoe uroe nyoe le takhém ngon taklik. Ulama-ulama tiep malam geuklik, tingat keu desya geuklik, itu tingat keu desya teukhém, ha, ha, ha. Han keujak hana tatu'oh peugah lé reutak tanyoe. Adak tapeugah that azeueb kubu tanyoe, tapeugah that nyoe sakét that maté teukhém cit-cit tanyoe. Aku gét takhém nyoe keudeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lhèe boh ié nyang paleng gét. Nyang peurtama ié teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ié teubiet bak gaki Nabi, ié mon Zam-Zam. Nyang keulhèe ié nyang teubiet bak mata umat Nabi nyang tingat keu desya. Nabi Allah Adam orang yang pertama yang menumpahkan air mata. Iteubiet ié mata Nabi Adam, ka lagèe laôt jeuet ié mata Nabi Allah Adam. Klik sabe-sabe. Tadudoe tingat Nabi Allah Adam. Ka that trép ka bak geuklik. Tingat geuteuk boh peue taklik man bak-bak thot. Oh man barô tingat keu Siti Hawa, oh man, ho Siti Hawa, meunyoe meunan bah tajak tajak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuh. Maraya that su tapak, neupiké droe Nabi Adam ubeuek ureueng. Karena gobnyan raya nyoe kan teungoh tabayang geuh. Gobnyan raya teuntèe su tapak raya lah. Ho geujak, u barat keuh. Keudeh u barat. Menurut informasi tanyoe ka rot lewat Batèe Iliek. Hai nyoe teungoh tabayang cerita watèe nyan. Geujak. Geujak aju-aju. Jak oh geujak. Ha? Kiban? BRBT. Soe teumarék watèe nyan? Bèk nyang kan-kan deungon mantong. Ha? Nyang talé Pak Geuchik? Kalon na Pak Geuchik. Kalon mantong tok Nabi Adam sidroe. Bèk teumanyong, teungoh dakwah hanjeuet teumanyong. Meunyoe peureulèe teumanyong, bèk ya eu Abdul Wahid, Abdul Somad eu. Ilôn hai kuat jaweueb nyang hanjeuet aku. Nyoe tapet mata ju deungoe jak. Nyoe yu untuk watèe ka trok lôn peugah. Neubeudôh neujak, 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 meuthôn-thôn bak neujak. Ho trok keudeh u Meukah, trok lah keudeh bak padang Arafah. Watèe trok keunan neukalon saboh bukét. Neukalon bukét lé Nabi Allah Adam, tingat Nabi Allah Adam nyoe basa geutanyoe, bah taék ateueh bukét nyan. Nah, kadang meunyoe taék ateueh bukét nyoe basa tanyoe, tanyoe ateueh mudah takalon ureueng di miyueb. Maka ék ateueh bukét nyan Nabi Allah Adam. Neumeudoalah Nabi Allah Adam. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon Siti Hawa, ya Allah. Nyang geuthat treb ka kamoe meuploh-ploh beureutôh thôn ka hana meurumpok." Geumeudoa Nabi Allah Adam. Teunyata deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan uroe nyoe Jabal Rahmah. Peue ta Jabal? Jabal bukét, Rahmah bukét kasih sayang. Nan teupat? Pokok jih lewat cot Panglima keunan. Rupanya teungku nyan, meunyoe na neujak u haji atau umrah, intu bak bukét Jabal Rahmah nyan na tugu manyang teungku. Na tugu inan sab tugu. Nyan ka reubah tugu keunan beuh. Teungoh tapeugah tugu, teungoh reubah jih. Bèk ilèe lah, gohlom teungoh taceurita nyoe. Rupanya bak tugu nyan Teungku, lôn tuan watée jak phon uroe jih, watée jak u Tanoh Suci awai, watée jak u haji, lôn tuan roh lôn ék rak likot. Rak likot meudeh rak ék. Rupanya rak keue Teungku na ipeugah aneuk reunyeun. Ipeugah aneuk reunyeun inan. Watée taék rak likot kana bukét nyan meunan Teungku, kan lam padang nyan roh rak salah ék. Lôn kalon na tulésan pamflet ubeut, ituléh teuk watée jak-jak umrah dudoe na lôn kalon. Ituléh nyoe basa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Na ituléh tulésan jangan corat-coret, artinya bék cici-cici na ibi tuléh-tuléh. Tapi ternyata watée taék keunan ban taeu inan bak tugu nyan, hana pat tuléh lé, ka peunoh ituléh. Nyan ban sifeuet ureuëng nyoe, maken nyang talarang maken nyan galak ureuëng. Ya kan? Peue tai tuléh lé ureuëng keunan, rupanya troh keunan ureuëng geutuléh, nyang agam geutuléh nan ureuëng inong. Tuléh nan jodoh, nyang inong geutuléh nan ureuëng agam. Tuléh, tuléh, awak Arab basa Arab, awak Inggréh basa Inggréh, ka meutimpa-timpa tuléh, geutat jai tuléh. Ilôn tuan troh keunan lôn eu mantong. Ijok spidol lom Teungku. Rupanya na ureuëng peusewa spidol, tuléh. Ilôn tuan hana lôn tuléh Teungku. Pakon? Han lôn jeuet tuléh, lôn takot meutuléh roh paih teujodoh gob teuk. Meurot teujodoh nyang keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai tam paké Teungku. Ha, meunan. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek ju lam lungkiek nibak batée. Nyan meudoa Teungku. Nyan meunoe cara meudoa. Ya, nyang golom na jodoh. Nyang na aneuk miet muda Teungku meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Nyoe kali lôn prediksi meunan doa nyan. Ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, ya, agam-agam. Ya inong-inong meudoa cit Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Ureuëng agam nyang ka tuha. Meudoa cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh cit. Man jodoh ka na keu nyang peurumoh geuh, lakée tamah. Ladôm cit dua ngon peurumoh geuh, peurumoh geuh likot geuh nyang ikeue, geukheun bak peurumoh. Nyoe kheun amin beurayeuk beuh. Jeuet kheun peurumoh, amin beurayeuk geuyue kheun, doa bék baca. Bék deungoe peurumoh geuh. Latém doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng arongan, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh gobnyan, di peurumoh gobnyan hana geudeungoe. Geukeureuléng likot. Amin. Amin. Adak sangkira deuh geudeungoe. Bak ulée geukhok lé peurumoh. Ngon batée ma nyang meudoa kon-kon keunoe, ya Allah, keudeh warongan, bék keunoe bak Jabal Rahmah meudoa. Teunyata lakoe geuh meunan meudoa. Di peurumoh geuh na doa khusus cit. Hana peugah-peugah bak lakoe likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. I malaikat geudeungoe, ikeue lakée tamah, i likot bék lé, kuantok ulée bandua keu tibiak sam. Teunyata, bék lé nan deungoe mantong. Nyoe ka lôn trok bak tujuan nyoe. Teunyata, Nabi Allah Adam lheueh neumeudoa meunan, ban neukalon keudeh ka deuh Siti Hawa. Neutreunlah Nabi Allah Adam neujak meureumpok ngon Siti, bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue Arafah? Keunal meungeunal. Watée meureumpok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, Teungku, kon lagée tanyoe meureumpok. Tanyoe ban meureumpok pane na cit tarék lagu lah saboh, kan? Ya kan? Aneuk muda lawét nyoe meureumpok ngon aneuk dara bak jalan elak inan, Teungku. Sa peudong unda, "Eh, kiban dek?" Ya, dari pane, Bang? Dek, ilôn dek kan, manok na, iték na, kaméng na, lumo na, teutajak rumoh muweue tan. Iseuôt lé po inong, ilôn pih, apartemen na, moto na, kapai na, rumoh. Abéh glé keudeh bak ujong glé. Teutajak u gampông jih, lheueh taék RBT, han trok RBT, pih ék RBT bui baru trok. Peugah kapai na. Bukan. Oh, ka trok cerita. Nabi Allah Adam meureumpok ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah. Peue tan neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Na meuhi beudôh bulée neuh. Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, hana pre-pre peugah bak Allah, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Meuploh-ploh thon gadôh hafai, "Rabbana zalamna." Nabi Allah Adam mengaku dirinya salah kepada Allah. Tapi hana neutueng doa lom, doa Nabi Allah Adam. Maka meunyoe taeu teuk bak Asyura, keunan bak Asyura, bak bab Asyura lam kitab nyan na, bak keulebihan Asyura. "Alladzi taballahu fihi ala Adam," meutuléh nyan. Nyang peurtama geutueng taubat Nabi Yauma Asyura, bak 10 Muharram keudeh. Nya, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Dalam riwayat yang lain mengatakan, Nabi Allah Adam neumeudoa hana pre-pre teungku, gohlom neujaweueb lé Allah watée nyan. Geutamah doa, geutawasul doa lé Nabi Allah Adam, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Dudoe neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Neupeuamphon desya lôn ya Allah, meunyoe basa nyoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keuh spontan geujaweueb lé Allah. Peue jeuet keunan jisangkot doa. Maka geutanyong lé Allah Taala bak Nabi Allah Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Nyan Nabi Muhammad gohlom geupeugét. Pat katuri nyan? Geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Watée neupeugét lôn, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe, neupruh roh dalam tuboh lôn, ya Allah. Ya, wa rafa'a ra'si. Watée jitamong roh Nabi Allah Adam, iék rot ujong gaki, iék, sab. Rupanya watée ka trok keunoe bak takue, fuap, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Rupanya meujungkat ulée Nabi Allah Adam, geuteumeung kalon bak tiang, nan teupat tiang aras? Di langét nyang keutujôh ipai. Nyan, geuteumeung kalon Nabi Allah Adam bak tiang aras. Ha, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue ata meutuléh? Bak sudut-sudut tiang aras meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alimtu, ya Allah." Meutuléh, "Setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad itu. Kalau bukan Muhammad ini makhluk yang istimewa, meunyoe kon Muhammad nyoe istimewa, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Beriringan namanya, meuikot-ikot nan Muhammad nyoe ngon nan Droeneuh, ya Allah. Maka alimtu, aku tahu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Oh, nyan kapeugah Adam, sadaqta ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, cukup hayeue keulebihan Nabi Muhammad, kan? Jadi, Nabi Allah Adam nyang peurtama geumeudoa ngon Nabi nyang teurakhir, Nabi Muhammad. Keulebihan Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad geupeugah bak akhé pih ada keulebihan. Teumasok keulebihan, seuteulah keulebihan Nabi Muhammad, keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ah, ci neueu beuh lôn peugah keulebihan umat Muhammad, beu, abéh nyoe dakwah ju. Nyan na teuntèe dakwah di dayah, peue dakwah teuntèe. Ka? Peue ata keuleubehan geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad? Nyang peurtama, kareuna Nabi geutanyoe akhé zameun, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat akhé, peue ata keuleubehan akhé? Teunyata geutanyoe tapike barokon leubeh bak awai. Teunyata geupeugét leubeh bak akhé lé Allah. Ci neueu ureuëng bagi hadiah uroe nyoe. Jameun watée bagi hadiah, juara nyang keuphon keu soe jok? Nomor sa kan? Juara satu jatuh kepada Teungku Ridwan dari Nisam. Juara sa ju ilée. Tapi uroe nyoe kon ku, ibalek ci neueu. Ya, hasil keputusan Dewan Juri tidak dapat diganggu gugat dan tidak dapat diganggu. Kami memutuskan bahwa juara pulan jatuh kepada nomor undian pulen, yaitu dengan jumlah nilai pulen, yaitu jatuh kepada, dengan juara tiga, jatuh kepada Nur Hayati dari Dalam Blang, Blang Dalam. Meusi contoh, Blang Dalam. Karena sudah lama dalam blang. Juara tiga. Juara dua jatuh kepada Ramula dari Janggot Sengkong. Meusi contoh, bèk lé ni, nyoe na gampông nyang lam kau peugah-peugah nyoe. Ilah awaknyan iglawa kèe tu. Nyoe contoh. Ha, kan? Bèk dawa-dawa contoh jih. Ha, ureueng dawa contoh pungo. Na keujadian sidroe ureueng buta, geuduek sampéng ureueng teubleuet. Ureueng teubleuet geugeureuhem. Geutanyong lé ureueng buta, "Pakon?" Geujaweueb lé ureueng teubleuet, "Teurok ku." Geutanyong lé ureueng buta, "Ngon peue teurok?" "Teurok ngon susu." Geutanyong lé ureueng buta, "Kiban susu?" "Hai susu." "Nyang keuh kiban?" "Hai susu nyang kon putéh." "Nyang keuh kiban putéh?" "Putéh keu lagèe kuek lam blang." "Kiban kuek?" Rupanya untuk geuneuk peuleumah kuek, geupeugah lé ureueng teubleuet, geupeugah di jaroe, "Nyang meunoe hai kuek." Geupeumat bak ureueng buta, watèe geumat lé ureueng buta, "Oh, lagèe nyoe roh susu, peuhan teurok keu meugajah maté." Nyan ureueng dawa contoh. Nyang keuh bèk dawa-dawa contoh, nyoe deungon peugah contoh. Ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom cerita. Cit deungoe. Meunyoe meunan tanyoe umat Nabi Muhammad, ya, cit meunoe juara satu neueu anté akhé baru ipeugét juara sa. Yang terakhir, juara satu jatuh kepada. Treb geude piôh, tanyoe ka hék dapreh. Jatuh. Jatuh. Jatuh bangun. Jatuh. Juara satu. Hék, keudeh mangat puam dan tampa ureueng nyan. Kepada Muhammad Daud. Dari Blang Tambu. Ternyata juara satu, akhé. Nyan, rupanya cit neukalon tu, ubena nabi-nabi nyang pertama, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, macam geupeugah lé Allah. Tapi juara satu geukeubah lé Allah bak akhé, bak soe, bak Nabi Muhammad. Nyang keu geuta, alhamdulillah, ternyata di dunia ini kiat kita mulai phon Nabi Allah Adam, tanyoe nyoe umat Muhammad juara nomor satu. Man peue ta leubeh bak akhé, Teungku? Geupeugah tanyoe umat Muhammad akhé zameun, rupanya bèk treb lam kubu. Nyan keuleubehan. Di antara keuleubehan-keuleubehannya, geupeugah tanyoe akhé bèk treb lam kubu. Ureueng nyang akhé hana payah preh gob. Nyang preh gob soe? Ureueng awai bubur Aceh droeneuh. Ureueng Aceh, ureueng awai preh ureueng akhé, ya kan? Satu contoh, lakèe meu'ah contoh. Bunoe kan dewan-dewan guru nyoe, dewan-dewan guru nyoe kan. Khanduri nyan kan bak rumoh abon kan, ka geuseudia lé mi kok panyang khanduri. Awaknyan ka iwét-wét. Iwét lé keunoe hana irah jaroe, ipeuduek lé hana, hana nyan icok lé, ipeuduek lé, ieu lé. Deuk ikok deuk ka. Ineuk pajoh hanjeuet. Pakon hanjeuet pajoh? Ipreh ureuëng akhé sidroe teuk itualang cut. Meunan ban trok lôn, "Teungku, Teungku, jak ju keudeh, Teungku. Lôn kuteupeue awak nyoe ka deuk, eh." Meunan trok keunan, "Bismillah, Teungku." Syok, brum, baru. Rupanya bak preh ureuëng akhé sidroe teuk. Ureuëng nyang awai han jeuet pajoh, rupanya gohlom trok ureuëng akhé. Keulebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah, akhé zameun, rupanya bék treb that tanyoe lam kubu tapreh gob. Gob kok treb preh tanyoe. Aci neubayang teuk, Nabi Allah Adam na tadeungoe droeneuh umat Nabi Adam. Hana, nyang na tadeungoe tanyoe cucoe Nabi, meunyoe meunan Adam, Idris, tanyoe pih umat Nabi Idris, tadeungoe. Adam, Idris, alheuh nyan Noh. Nah, bak Nabi Noh na tadeungoe kan? Na tadeungoe umat, ceurita umat Nabi Noh? Na, Nabi Noh nyang geupeugét bot ateueh glé, ateueh gunong manyang geupeugét, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ateueh gunong geupeugét bot lé Nabi Noh. Watée jieu lé ureuëng Nabi Noh peugét bot ateueh gunong, watée meureumpok Nabi Noh, meunyoe basa tanyoe bak rueng geusu. Noh, that manyang geupeugét bot. Ék trok ié keunan. Itu lé ngon trok teuk pané trok nyang ngon ciri ataupun ék baroe trok. Ijak lé ureuëng laén, "Noh, that manyang, ho ateueh gunong ka peugét bot, ka peugét umpung-umpung na itôh boh." Ié jek Nabi Noh, tapi Nabi Noh Allah yue peugét, neupeugét bot, nyoe tapeugah ceurita panyang. Sehingga ureuëng-ureuëng watée nyan teungku yak beungéh keu Nabi Noh, Nabi Noh peugét bot awaknyan beungéh. Ibeudôh awaknyan dum teungku masyarakat watée nyan sampoe iék keunan lam bot teungku uroe malam yak toh ék lam bot Nabi Noh. Itoh ék awaknyan suab, itoh ék ipakat ureuëng-ureuëng capiek, ureuëng-ureuëng buta ipakat. Noh dum itoh ék teungku yak boh najih keunan. Rupanya ureuëng-ureuëng buta ka geujak laju keunan geujak toh ék lam bot Nabi Noh. Trok keunan geutanyong bak ureuëng ba, ka trok? Ka. Ka jeuet sôi luweue, mubuet ju. Geusôi luweue geutrön ju geupike nyan hana ureuëng, padahai ureuëng that ramé ka nonton nyan. Geusôi luweue geutakak ju bak geuneuk toh ék teungku, rupanya bak geupeupah meunoe nyoe basa nyoe mupok ngon bintéh bot. Punggong geuh watée mupok bintéh bot ka meugom ukeue teungku. Ukeue teucrup. Bum, teucrup lam ék. Peue tanyong ma muka geuh ban saboh lam ék gob meutajai ka ék. Punoh muka geuh keunan. Tira geubeudôh teungku meuguruda-ruda tu. Puh. Puh. Keueung bacut lé campli pih. Ngon campli hana geucéh lom. Puh. Thang ubi yo. Karena ék ka punoh lam muka kan sira geurahô-rahô ka pép-pép. Nyoe basa nyoe geukheun lom ka geulet ku geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka